Hvad så, eller det går, Jan? Så jeg bruger de galbolle? Og godt. Så jeg har ja, vi ses, jeg vil. Er det? Det er det, jeg kunne smålen. Det er det, jeg kunne smålen. Hej. Ei tiedä, mitä sinä olet tosiaan. Maailmassa. Mitä mä tekemään pian. Ja sä tiedät sellaiset, mä en kuulisi mitään kiki. Minkin. Kiki. Musta vaan riittää se minkin. Minecraft. Minecraft. Siis ei siellä vielä on. Minecraft. No, missä on nimi on siis? Mängi Minecraftista. No niin, meni kanssa streami. Se on zombit. Mitä mä pääsin tekemään? Voi myös, kes se on? Kes se on? Kes se on? Kyllä mun kereet on siinä. Mitä mun maailmaksi? Mitä mun kartan sitä? Tule. Eikä chill. Kyllä mä saan puit löhkää. Mä näet? Ota, hau se puu ei kuku. Hau se puu ei kuku. Logi. Sain. Oh, muna. Mä tekin näitä birch logitest. Birch plankit. Mä panin craftingussa. Mitä mä nentäkö nyt teen? Mä saan ehittää. Nii. Se ei näitä lämmin. Mä panin. Kuidus blokit. Stikke der. Ah. Hvad er det flash? Hvad skal vi se? Jeg har ikke kunnet mulig. Jeg skal jeg ramme den. Sådan der crafting table. Crafting table. Åh, men så er møkket det her. Kirka, sikker. Det er sådan en chest, det her. Men det giver en del af kirka. Men så er man en del af. Mä saan nendel ukseja teha ja mä tegin nendel poodi! Oh! Oh! Mulle meeldib see mängida! Oh! Oh! Saabki kivi lõhkuda! Mis siis see seal on? Mis siis see on siin? Vaatan! Ma vaatan! See on kaua aega! Mingi värviline... Mingi eriline kivi! See on mitte midagi selle eest! Mis siis see on? Kivi ees. Võtan ka kivi äkki saan ka. Saan kivist asja teha. Jah. Ma saan kivist. Kivist. Kirva teha. Nüüd mul on kivist. Kule, sa siis see on seal. Siis see seal on. Mis asi? Kus? Ta tuleb. Ape! Ape! Mis must meil see veel on? Ei, oi, oi, ma olen poisu! Ära löö mind! Aita mind! Aita maa! Mii ära! Ma oot on nii hirmus! Ma ei taha seda mängu enam mängida! Ära ära! Nais! Ma saan mingi palli! Ette! Siis see palli on! Mis sa sellega teed? Ah jah! Noh! Noh? Kus ma olen? Noh! Noh, ta suri ära! Rest in peace! Ta! Jau! Vaata! Kuidas ma? Märgisin ellu! Seal on koletis, seal on koletis! Lööge tema! Kus ma asjad? Ta on oma asjad! Koleti suri! Mis sa said tagasi? Mis juhu? Ma ei tea, ma sõid... Ma just... Mingi... Võiksin tagasi. Mingi olin puu otsas olemis. Siin on suured hämblikud. Siin on Austraalia hämblikud. Hämblikud reset full on. Austraaliast on need pärit. Sest ma arvan, et selleks on. Ma sain veel asju teha. Näite, see ma sain teha seda ahju. Okei, ma teen ahju. Kus see asja? Crafting table. Ma panen maha. Näe, ma saan teha endale. Oho, näed. Ma saan teha endale mingi tšik.
vaja. Oo. Näeme puitu pane. Aa, näeme seal puitu pane. Kõige nii pluk. Oi, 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 oi. Ma vaatan siia ta, vaatan siia ta. Vaata see must mees, juukse. See must mees. Oo, mõtsi see oli. Mõtsi see. Oo. Mis need rohelised on? See juukse. Mis juuksed? Juukse ju mees. Veel. Need on mingi... Kriip abivad siin rämedalt. Loo abivad. Ma ei tea, ma kutsun nende nimeks Creeperi. Ei tea, miks niisama. Siin on. Siin on mingi... Meil on! Oh, vaata! Vaata, mis seal on! Tule vaata, mis siin on! Tule vaata, mis siin on! Keegi on ehitanud siia! Oh, mis asi see siin on? Sure ära! Sure ei ole! Mis koht see on? Mingi obsid... Mingi tehtud... Kappa ära! Obsid ära! Ei! Ma ei tea, mis see on! Siis on! Need on kastid! Need süstid! Siin on seda süsi! See on mingi... Ma sõin süsi! Ma sõin mingi... See on... Mingi nina! Ma sõin! No! Ta sõin ära! Tagasi! Ma annan sulle asja, ma ei tea, mis asjad sinu omad olid, aga ma siit annan sulle. Mis sul veel oli? Mingi kivist näed. Rohkem pole, aga vaata, kes siin on veel? Ma olen... Vähme. Ma teen selle asja kätti, lihtsalt. Ma ei taha neid asja. Okei, ma sõin need asjad taga. Jah, lõus ära. Mis asjad need rohelised olid? Ma ei tea. Vaatame, et kes siin on sööti. Siin oli enne juba paar siga. Siga! Ära siga! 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 Siga toit. Siga on ju toit. Peekon. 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 Okei. Mesilased. Vaata. Mesilased. Sum, sum, lenda mesiba. Okei, lähme siit siis. Okei, ma ei saa enam joosta. Vaata, korvits! Ma saan enam joosta, ma panen selle juba siin. Pane see maha. Pane see ahi maha. Pane sisse. Pipsed. Aga näe, ma panen ka sisse. Ma panen 6 sisse. Meil on 8. Teeme pooleks siis. 4. Ei, see nii kaua, kui see pipsed. See on luusiga. See on kana, ma võtan kanaga. See kana on lapsega. Ma võtan veel kivi. Ega siit maalt saab. Ma vist lähen siit maal võtan veel kivi. Ma kogun veel puitu natuke. Siin kivi! Mis kui ma olen siit kivi? Ma saan oma maja ehitada. Okei, mun pas palju puitu. Siin natuke. Tule, võta see ära. Tule, ma annan sulle... Sulle otsin. Ma mõtsin panna kabelaga. Saame seda kõkkama. Reisime siis veel edasi. Kui tumed on põit. Ooo! See koht. Oota, lihma! Ma pea kuksin alasid. Võitsa. Pole siin on mingi... Mis punane asi see on? Ma kusin mingi võtta. Oota mind. Me leidsime uue inimese. Mis siin üleval on? Laava. Uksin jälle võtta. Mis siin üleval on? Kes see on seal? Keegi mingi ehitab siin rahulikult. Ai! Ma võidab. Mis tähes minema? Mis asja siin üleval? Teegi päris ilus. Kes sina oled? Mattias Kogu. Kes sina oled? Kuule, tal on mingi... Ta on roos mõõk. Kes sa oled? Mina olen Remi ja... Mina olen... Trevor? Äkki, oota, ära mine! Äkki, ta on... Olen nii ammu siin ühtegi inimest näinud. Kas sa oled sõbralik? Oleneb, kas teie olete sõbralikud? Me
vedeme kopsed. Tõsi korra räägi. Pole nii ammu inimesi näinud. Hirmus välja. Ei tea, ta elab mingi mäe otsas, ta peab mingi lükata meid laavase sinna. Üks puude ja olemas on. Mis saame vaadata? Päris. Plus. Näed, siin juba pikka aega olnud. Näed, lillasi. Näeme head inimesed. Pauke siin olnud, olete. Vaidike. Ja vaata, lillet ei või. Kaua te olete siin olnud? Me... ühe päeva. Ma ootan, kuna need kaks. Kas sa tahad meiega tulla, kuna me rändame edasi? Saad üksind olla? No, kas sa tahad mind? Kas kutsume teda kaasa? Ma kuule, aga see... Okei, tai. Me kutsume sind kaasa. Rändama. Ma olen nõus tulema, siis anna tagasi mu see crafting table. Okay. Lõhkusin selle ära. Kuule, ma olen vaja toimu. Sa võtsid mu kaks kana. Ma pole rohkem. Ma olen söökil sõnaus. Kaua sa oled siin juba elanud siis? Ma viis päeval rändasin ringi. Siis ma leidsin selle koha. Ja hakkasin siia mäe sisse enda kohta ehitama. Siis ma viis päeva kogusin ressursse, vaatasin veel ringi. Ja peale 10. päeva ma lõpetasin lugemisen ja ma ei tea, kui kaua ma siin olnud juba olen. Aja. Kuidas ma lõpaksema? Oodake seda auku seal. Minna tahaks küll minna. Pole ma vaikselt. Ma kuidagi ei seda ääres minema. Tulge siia maa peale. Ei. Issa, kui see kamas. Vaikselt. Aja. Oi, kuidas me peame siit alla saama? Vaadake seda. Mis asi sinna sinna? Issa, kui... Ma nõtsin kinni. Vaadake seda kohta. Ma näen metalli. Abi, kade ole. Vaata seda kohta. Ei, mille vaatame, kus see matki. Ta läksid pahal. No on väga palju koletisi. Ma kinni! Oi! Kas see vesi saab? Tule! See on vesi saab? See on rauda! See on rauda! Jah! See on rauda! Raud! Loo! Leidin ka rauda! Saad metalliga liitad endale mõõtmusi. Nägin jah, ma arvasin, et sa paha inimene hakkasid meid lööma selle. Martime. Ma leidsin nagu mingit sinist asja. Ma leidsin selle, puhle trimu, me leidsime selle, mis alguses leidsime seal, kus olid need ämblikud valid, kus nad tulid välja. Aja! No vaatan, et surma ei saa. Siin on väga palju raud. Ma löön selle kirjast ära. Onge, ahi ma... On ka ahi maha ja küksetage kõik. See rauda siit! Ma sain endale mingi raamatu, mis helendab. Mingi raamatu, mis helendab. See on mingi projectal... protection. Ja veel... Kuule, ma leidsin mingi looma! Kui sa saad selle panna enda näiteks särgile... Ja kui see... ja... Ma leidsin raamatu... Ma leidsin veel kaks raamatul. Ma leidsin ühe raamatul on Flame. Ja teisel on Frostwalker. See on jälle see asi, kus... Ma võtan selle kulla ära, mis siin on. Okei. Ma praud olemas nüüd. Ma kuulsin mingi pauku. Ma lähen aina sügavamale. Ma leidsin mingi... ma näen kedagi. Mis see seal on? Kus? Veel seda siin sisse. Ne mõttes on see. Mingi kõrgele. Ma ei tea, kas on päris nagu või mitte. Aga kui mina siia üldse tulin, siis mina olin mingis külas. Kus olid inimesed, kes ei räägi meie keelt.
et nad häälitsevad ja nad niimoodi räägivad. Ma sain natukene nende keelest aru ja nad ütlesid, et üks asi, mis on tugevam kui hele sinine taimond, siis midagi sellest tugevamat on. Aga seda on võimalik ainult põrgust leida. Ma ei tea, kuidas põrgusse saada. Põrgusse saab. Sinu skeletel, ma lähen tagasi. Mul on väga vähe elusi. Ma liitsin hile sinist asja veel. Liitsin taimondi peal. Oota, liitsin mingi kasti. See kast on mingi asja sees. Siin on kuldne õun. Ei! Kuldne õun? Ma liitsin mingi punast asja. Mille nime on punane kivi. Ma liitsin ka kuldse õuna! Mul on 9 seda diamondit. Aga nüüd ma üritan maa peale saada. Kas ma olen väga väga näljanud. Mul on trippe, mul on... Ei! Teeme... Ei! Set armor. Ma suren ära kohe. Tule siia, kus oled. Lähen praegu maa peale. Me oled üle toitu. No jah. Ma panen ise ka natuke ironit ja siis... Ma panen ikka hooli ka, jah. Ma tegelikult panen praegu kõik siia. Ma teen endale lihtsalt ainult kirve ja siis ma lähen maa peale. Ma olitsin neile sinist asju. Ma olitsin väga palju neile sinist asju. Kuskilt sinna, siis ma tulen... Ma nii palju. Ma kaks hele sinist seda asja. Emandi. Nii palju on neid teemandeid. Elame üles. Ma saan süüa ka endale nüüd koguda. Kus sa kadusad? Ma olen siin. Pinnin ja aegne, sest... Praad vaid. Eita, mis see suure auk ees ette kogele majava. Ma ei saa siia üles. Ma mõtlen, et oleta ma kogun endale süüa. On 24 teemand. On vaja 32, et teha terve rüü komplekt ja mõõb kirves ja see tegeks. Saad nüüd lõigata ära. Lõigata? Jah, saad nüüd lõigata. Paljaks teha. Oks siis, aga ma tunnen siin, kus sina oled praegu. Ja mul on 35 seda. Ma sain endale voodid. Kus saab pois, kui suur see on? Sealt saab põlves. Tee peal mulle on veel need teemandid.
Ubli, creeper. Ma näen valgust. On puid. Ma läksin siia suurde auku. See, kus me olime või? Ei. Džunglis on üks suur auk. See on džunglis? See on jumal kui suur mineshaft on. Tulime sealt mäe seest välja. Tulime sealt mäe seest välja. Ja siis me läksime kase metsa poole. Ja siis me lõpuks leidsime tungli kaugel nägime. Ma praegu kaevan täna hästi palju teemandeid. Kaugel on tunnes. Ma leidsin teid üles, kuulge! Oh. Jõudsin ka just ma peale. Ma sain endale terve teemant selle armori. Okay. Ja ma saan endale teha mõõga ja kirve ka veel. Pään oma. Ma sain kõiki need. Ta on selle puusid maha. Aga no jah, siis. Siis on ka sõnud teemine. Siin ka. Kus minu raud on? Siin. 11 pool, mul oli rohkem. Küll, sul oli 11 sees. Ja ma juba korjasin. Okei, anna mulle üks wool ja ma saan endale voodida. Oi. Kaks, ma teen siin endale voodi. Oleks vaja. Remon, sa tegid tolle voodi juba ka. Ei. Aa, sa ei tee. Okay. Mille sinna lamba? Mul on nice. Üks wool olemas. Tere tappa. Läks on käärdega rohkem. Jaa, mulle käärid on. Okei. Saa luba. Ma sain. Tulen. Toitu või ma ei saanud juosta. Saa toitu. Teil raud on. Rauda võid. Jah. Siis siin. Nii, lähme siis kõik maagama. Nii. Tegeme endale kolm voodit igaks kus magada. Lähme siis kõik maagama. Olen, et järgmine päev on parem.